Ольгинскӕйы адӕмон театр абон бахъахъхъӕдта йӕ ном. Актертӕ сӕрмагонд къамисӕн бацӕттӕ кодтой Айларты Асӕхмӕты пьесӕмӕ гӕсгӕ вӕрд спектакль «Ханты цагъд». Сӕйраг рольтӕ дзы ахъазыдысты Кочысаты Сослан, Алыккаты Ларисӕ, Дзулаты Зӕлинӕ ӕмӕ Мамыхъаты Фатимӕ. Спектакль рауад цымыдисаг. Бакӕсынмӕ йӕм ӕрбацыдысты 100 адӕймагӕй фылдӕр. Се ппӕтӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, ӕнӕрынцойӕ ӕмдзӕгъд кодтой. Худгӕ дӕр сыл фӕкодтой. Равдыст бацӕттӕ кодта Цӕцӕны республикӕйы сгуыхт артисткӕ, режиссер Бӕцӕзаты Индирӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд спектакль комедийы хуызы ӕвдыст цӕуы, уӕддӕр дзы стыр философон хъуыды ис. Ӕвдыст дзы цӕуы адӕймаджы хъысмӕт. Куыд зын у, куыд зын у цӕрын, дӕ хъысмӕт уӕззау куы уа ӕмӕ адӕймаг куыд тухи кӕны цардимӕ. Цард дзӕбӕх у, цӕрын хъӕуы. Цардӕн йӕ райдайӕн у уарзондзинад ӕмӕ йӕ кӕрон дӕр у уарзондзинад. Профессионалон ӕркаст сӕххӕст кодтой къамисы уӕнгтӕ. Уӕлдай цӕст дардтой актерты хъазтмӕ ӕмӕ арӕхстдзинадмӕ, сценӕйы фӕлыстмӕ ӕмӕ театрмӕ ӕрбацӕуджыты цӕстӕнгасмӕ. Спектаклӕй разыйӕ баззадысты. Къамисы сӕрдар Цӕриаты Валерий куыд загъта, афтӕмӕй курдиатджын актертӕ стыр куыст бакодтой. Цымыдисаг у, хӕдахуыр кӕй сты, уый. Аивадуарзджыты ӕмӕ къамисы уӕнгты зӕрдӕмӕ фӕцӕуынмӕ кӕй тырнынц, уый дӕр сӕ курдиатыл дзурӕг у. Бирӕ критиктӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ ацы адӕмон театры спектакль, зӕгъӕм, профессионалон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ гыццыл цауддӕр у. Ӕмӕ сӕ барын нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ис профессионалон аивад, ис хӕдахуыр аивад. Ме йӕ бон цы федтам, ӕз куыд къамис сӕрдар, мӕ бон у зӕгъын, фыццаг хатт ӕй зӕгъын, нымайы сӕхӕдӕг зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ зӕгъдзынӕн афтӕ, сӕ размӕ цы хӕслӕвӕрд уыди, уый баххӕст кодтой.